Nyob zoo nej tus phooj ywg na, ok, koj kom kuv ntes zeg no ib khub rau koj na, ok. Ces tus no kuv tus loj loj ntawd ntiv taw lem ces tus no kuv tseg laug txiv tsis zoo sib ncaws yom, kuv tseg laug txiv na, ok, laug txiv tuag lawm. Tab sis kuv mam ntes tus tim no zoo nkauj heev na, tus tim no loj, tus tim no yog tus loj thib ob na. Tus tim no na, ok, tus no zoo nkauj heev. Ho tus nkauj qaib ces kuv ntes tus hauv na, tus hauv loj dua na. Ntes tus loj rau koj. Ok, tus saum no me lawm, tus hauv loj dua na. Ces kuv mam ntes, yog hais tias koj tsis nyiam tus ntawd los yog tus no ne, tus no ok mas. Los tau na, tus no los tau. Tus dub dub saud mas tsis tshua zoo nkauj os, tus dub saud. Ok, ob tug no na. Tus no loj dua, tus no loj dua. Tus no loj na, tus no loj tshaj na. Kuv muab tus loj no rau koj. Thiab cov xim zoo li tus no mas hnub keej na. Cov xim zoo tus no mas hnub dob heev na. Cov xim zoo tus no mas xeeb thiaj luam saud thiaj dob na, cov xim zoo tus no na. Kuv muab tus no rau koj. Ok, ntes laib los na, saib. Kom tseem. Tus no loj zoo ntsis na. Tus no tus loj thib ob. Tus loj loj heev ces wb cia laus txiv ces ntiv taw lem lawm, ho tus no tus loj thib ob kiag na pab no. Sab nplej tag, tsis tsom nplej tag. Daus loob diam no. Ob lub ntsia peb lub, ob lub, peb lub, peb lub yom. Ntsia peb lub. Daus loob diam no. Ib sab ntsia peb lub os. Ib sab ntsia peb lub, peb lub os. Plaub lub. Tam sim no yuav muab tso kiag hauv na, tso pob kws xyaw ham rau hauv. Kuv no, tau me. Noj nplom nplom. Lawv nyob coob coob tuaj na lawv sib phiv. Tus nkauj na. Kaus me tiag tiag. Kaus txha. Tau zoo nkauj kawg. Qhov no haib tiag tiag. Koj ua cas?